Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak hari Senin tanggal selekor Juni tahun 2000 selekor Sobil umur tahun orang berbulan nang geledak pederingan nang geledak sementara geledak pederingan nang geledak sementara sekaligus geledak pederingan mulai elakonin kalaban cara elakonin melalui ekskavator atau bulldozer. Geledak pederingan mulai elakonin hari Senin tanggal selekor Juni tahun 2000 selekor. Sobil ki masa umur 4 tahun orang kalau bulan. Imdad bin Fahmi saya. Umur berapa Imdad ya? Kan bulan haji umur 3 tahun. Monjira berapa bulan? Saya Fahmi. Hah? 12 bulan kuning setahun ya? Geledak dari yang tepan lakonin Fahmi umur 12 bulan tahun. Alhamdulillah dilakukan kelaban secara enteng dan gampang. Alat berat ekskavator atau bego geledak pederingan bulan TKP 1442 Hijriah atau tanggal selekor bulan Juni tahun 2000 selekor. Terus. Boleh dia boleh. Bentar, Pak. Tahu nih. Lu apa? Panas nih. Tanahil lah. Alhamdulillah Sobil nangka berlawan geledak pederingan saya parapan elakonin bulan 6 tahun 2000 selekor.
Geledek melawan sungai. Di atas sungai dari arah Laut Geledek Timur Jalan dan Jalan Temurendung. Sofil nih, wah, bagian dari Gajah Sungai, bagian dari Gajah. Faidur, Alvan, Mama. Iya mulai ini tako ya, katrol ya. Ini tako, ada apa mak tako? Iya tako ke bego, tako ke ispator, tepan ko Geledek Kederingan. Ini tako, ini kiki ini kita kena 4 tahun, kita kanton 4 bulan atau 3 bulan so berapa tahun. Iya, wah anu mahfur, wah. Ya tahun kena, dari dalam sungai, kemah, wah, undang di atas sungai, Iya, ada dalam sungai, warna lapor, wah, bulldozer, tapan ala ko Geledek Kederingan. Ada 3 nih, ini Sofil. Iya. Sofil ongke dari dalam sungai. Tako Sofil tako ongke di dalam sungai. Aduh. Alvan, Faidur, Umi, Sulala, Indad, Fahmi, Filima. Nengok bego ke dalam sungai Kederingan. Nih Sofil, nih, wah, Sofil, Adnan, Bagus.
timur, dari arah timur Sungai Peteringan hadir. Free SH. Kalau kami Rais pengawas Pak Ila atau pengasur. Nakuin. Ya. Labo nakuin. Ada karena. Oh, ini bos. Mana beroros itu? Yang asli mau ya galak re. Hari ya. Lang lebih top. Ini top semua. Dari Dajar ini. Saya dapat dari Dajar. Mobil tako dokter tako kebejo tako ekskator mobil.
Repung Oro Enteng Repung yes. Katong Holki lewlun tello kay entre ko lewlun lewlun foto aki pa iya iwa lewlun lo lewlun tu lendar foto ko lewlun lo hawa lewlun lo datang Lola Pak.
bagian dari Dajah, bagian dari Mordajan Gledek Petaringan. Dimakan pula tuh. Ya. Enggak dimakan. Ayo makan. Ada siapa? Dia udah keluar ya. Perbaikan Otabe Agabai Gledek Petaringan, membicek Gledek Petaringan. Mulai hari Senin, mulai dari hari Senin tanggal selekor bulan 6 tahun 2000 selekor. Suhil, kakak. Suhil kata Muhammad Suhil. Bisa nggak ada guru. Suhil ke kelas 3C tahun 2000 selekor datang ke sini. Ya, menekuan. Kelas berapa kakek Jong? Kelas apa aja? Kelas berapa? Kelas 3C. Kelas 3C. Sengaja cerita siapa? Ustaz Bul. Tat Asbul. Banyak murid berapa? Dupolong. Di Bolo banyak. Yo. Yo si Pak. Yo si Pak berin penyop-cop. Nyop-cop yo. Nah. Yo si Pak. Yusipa SD kelas berapa? Gak tahu ya. TKC. Sofir. Yuk mulai yuk Yusipa. Ya ciri nih. Nah, yuk. Nyeberok, nyelia. Tepan alako Gledek waktu tahun 2000 selekor bulan 6 tanggal selekor hari Senin. Masuk PAUD lah, Amel. Nih Amel.
hamil, mama Nedrina Mari Rampe. Boleh ya, hamil, Pak. Ya. Kok kita nginum cuma? Pak boleh. Nah, no mandi mah. Mira. Sorot ke kebareng abi mah. Karo jangan mina sekali. Mari maha Edrina Mari Rampe. Mandi mari. Ini, nah, pakai amil. Suhil mah. Boleh. Boleh nggak dulu. Yo ambil nginum cemo. Malah tujuan ke jajan. Malah sehat saya main. Malah sendok mah, cukup naga. Ya. Sendok. Tuh dia toko lupa. Mengaria kaki dan nak dulu. Kapan dulu? Benar. Alilai sangat. Kak Sofil nginum bagus. Orang. Kare ale Sofil, ale nginum. Terus tuh goyang karo. Ayo ambil. Minum yuk, malah sehat yuk. Malah tujuan ke jajan. Nasi boleh. Boleh. Mak. Oh bagus, yuk ambil deh. Deg-deg. Terbit manis kan mandi aja. Terus enom. Nah. Nah. Boleh. Boleh, yang kena manisan kemarin. Ya, Marah ya, bila lu kirasin manisan. Nah, ambil tujuan mah. Bagus minum. Ecek koke mari muntah enom. Ambil deg-deg biyo. Kalau para umur 4 tahun lah 4 tahun kanton 3 bulan mah. Bi deg-deg. Tuh, lina enom. Lumpa maren. Ecek kokin mari muntah enom. Hari ya, sendon dah. Mana kukuluk ke? Boleh. Kemarin kali urun kemarin kita pernah. Ya, Allah jalan les. Kemarin udah boleh garis koni. Boleh. Dua lah. Mari makan boleh. Boleh nyaman makan sokengan. Makan sokengan boleh. Boleh. Ada dua. Dia ada dua. Mana? Ada tuh nih. Nah, kelunyok.